Buenas noches a todos. Es un gusto para nosotros poder dar esta charla a la comunidad. Nos pareció interesante poder hablar del ronquido, que es un tema bastante generalizado y con bastante desconocimiento en general y con muchas leyendas o eh, conocimientos muy superficiales. Así que, por supuesto que aquellos que puedan participar, que quieran participar con preguntas, los vamos a estar escuchando. Mientras tanto, vamos a tratar de hacerle una reseña general sobre de qué se trata roncar y por qué roncar, a pesar de lo que se dice generalmente que aquel que ronca descansa mucho. Bueno, roncar no es justamente algo saludable y no es para nada sano. Yo soy el doctor Alberto Rabino y estoy a cargo del sector de roncopatías y apneas obstructivas del sueño del Servicio de Otorrinolaringología de este hospital, del Hospital Británico. Y se encuentra también el doctor José Abdulatif, que es el otro médico especialista en cirugía del ronquido, que ambos somos dedicados a eso. Muy bien. El ronquido es un ruido que se produce por una vibración, básicamente, de las estructuras de la garganta, ¿sí?, al pasaje del aire que va desde la nariz y a veces la boca, aunque lo fisiológico sería la nariz, hacia los pulmones, ¿sí?, a través de la laringe, donde están las cuerdas vocales, la tráquea, pero estas estructuras no vibran ni colapsan en principio porque tienen una estructura rígida que está conformada por cartílago. Lo mismo pasa con la nariz, que tiene una estructura rígida de huesos y cartílago. El ronquido y la vibración de esto se produce por la vibración de estructuras que no tienen, que son más flexibles, que son más laxas, y entonces al pasaje de aire pueden vibrar, modificarse y sobre todo pueden disminuir el tamaño del pasaje de aire, que lo vamos a denominar de ahora en más vía aérea superior, a lo que se diferencia la vía aérea inferior, que va desde las cuerdas vocales hacia los pulmones, o sea, pulmones y tráquea, y bronquios es vía aérea inferior. Entonces, el pasaje de aire por la garganta, por la vía aérea superior, debería ser un pasaje silencioso, tranquilo y sin ruido, ¿sí? Con una cantidad de flujo eh, suficiente como para poder hacer el intercambio gaseoso. ¿Qué pasa? Hay varios factores, ¿sí?, que hacen que este tamaño de la vía aérea disminuya de a poquito y entonces las estructuras, al tener que pasar el aire a mayor velocidad, porque el pasaje de aire este, disminuye el calibre, tiene que pasar a mayor velocidad para completar la cantidad, el volumen, entonces aumenta la velocidad, eso genera una presión negativa por la velocidad y aumenta la presión de colapso de las estructuras. Eh, el ronquido en general es algo que es bastante común. Todos hemos visto a alguna persona roncar, em, pero no es normal, ¿sí? Eh, Casi un 20% de la población general ronca y la verdad que casi el 80% en algún momento lo hace. Es mucho más frecuente después de los 50 años, ¿sí? Y las personas que conviven con personas que roncan, la verdad que en general no la pasan bien y les resulta bastante fastidioso. Pero a veces puede ser un problema solamente de molestia a los familiares, pero otros pueden ser un problema realmente de salud que afecte no solamente su desempeño
durante el día por no dormir bien, sino que afecte orgánicamente a las estructuras del organismo, ¿sí? Y esto puede ser una señal de que la enfermedad o la gravedad del ronquido es cada vez mayor, porque esto es un proceso evolutivo y es el inicio de una patología que se llama apneas de sueño. Digamos que una persona normal no debería roncar. El pasaje de aire debería ser normal, ¿sí? Cuando se estrecha un poco empieza a hacer ruido, luego cuando se estrecha un poco más se convierte en un cuadro que se llama síndrome de aumento de la resistencia de la vía aérea superior, cuando la garganta o la vía aérea superior hace fuerza para mantenerse abierta, y luego vienen las apneas cuando ya se produce una obstrucción total del pasaje de aire por más de 10 segundos. Estas apneas pueden ser leves, moderadas, severas o un grado más extremo que se llama síndrome de apneas y obesidad. Así que, así como podemos ir aumentando en esta patología, luego el tratamiento puede ser a la inversa, tratando de disminuir de apneas moderadas, leves, a llegar al ronquido o a una estructura normal. ¿Por qué es importante poder dormir bien sin ronquido? Bueno, no solamente para no molestar a la pareja o a los familiares con que están con nosotros, sino porque el ronquido de alguna manera genera un estado de alerta o de superficialización del sueño, porque justamente cada vez que se obstruye o trata de no obstruirse, se está con un estado de alerta permanente o de no relajación, ¿sí? Que hace que nunca se llegue a tener un sueño profundo prolongado. Ahora, si el ronquido es ocasional, bueno, en principio habla de que no es algo grave, sí que ocurre de vez en cuando. Ahora, si el ronquido se produce en forma regular, o sea, todos los días ronca o todas las noches, todos los días, y si a eso se le sumen la observación de pausas en la respiración, bueno, ahí estamos ante la posibilidad de que haya un cuadro de apnea obstructiva del sueño y eso va a llevar, como dijimos, a una mala calidad de sueño y esa mala calidad de sueño va a traer los problemas de alteraciones cognitivas, de conducta, emocionales, trastornos metabólicos y cardiovasculares. Imagínense que no dormir bien lo que va a hacer es que la persona se despierte con la sensación de no haber dormido bien y va a tener durante el día sueño, va a estar poco atento, va a tener poca claridad mental, va a tener poca predisposición, capacidad de concentrarse, inclusive hasta memoria, y eso obviamente va a afectar su humor, su estado de ánimo, va a tener somnolencia, va a tener más afección a tener accidentes, ya sea laborales o de tránsito, ¿sí? Y a la larga, como esto no se va a ir compensando, sino que es muy probable que se pueda ir agravando en un cuadro de apnea, seguramente puede afectar problemas ya orgánicos como problemas metabólicos, cardiovasculares o neurológicos. ¿Cuándo es conveniente entonces considerar que el ronquido no es algo eh, leve, sencillo o pasajero? Bueno, hay que tener en cuenta que las pausas en la respiración cuando las vemos durante el sueño es claramente un signo de alerta. Lo mismo que la somnolencia excesiva durante el día. Si uno está durmiéndose, hay una encuesta que nosotros hacemos donde preguntamos si se queda dormido mirando televisión, si se queda dormido en una sala de espera, si se queda dormido cuando viaja en colectivo o viaja en auto como acompañante o leyendo, nos van a dar una pauta de que su sueño no es un sueño reparador. Lo que hablamos antes, dificultades de concentrarse, levantarse con dolor de cabeza matutino, dolor de garganta, sequedad, carraspeo, tener un sueño intranquilo, muchos despertares durante la noche, que se despierte y después no se puede llegar a dormir,
que el familiar o la pareja refiere que se ahoga, jadeo, también el hecho de despertarse así con sensación de ahogo. Tener una presión arterial alta es sinónimo de que puede ser que el sueño no sea un sueño reparador. Se sabe que prácticamente las hipertensiones que no son bien controladas con los medicamentos, prácticamente el 80-90% hay un problema de apneas obstructivas del sueño no diagnosticado. Los dolores de pecho a la noche, el ronquido obviamente que es muy intenso, es muy severo, y en los niños más o menos un poco el hecho de lo mismo, de que no tenga un buen desempeño durante el día. Acá se notan mucho más las ojeras, el dormir con la boca abierta, el desarmar la cama y obviamente la irritabilidad durante el día. A veces, a diferencia del adulto, en los niños, que los adultos tienen más sueño, en los niños en general tienen mayor irritabilidad y menor desempeño escolar, ¿no? Bueno, como dijimos un poquito, el hecho de roncar y tener apneas del sueño llevan a problemas generales, orgánicos, si no se solucionan. Ustedes entiendan que cuando uno duerme correctamente, lo que hace es una reparación total del organismo, ¿sí? Es cuando se restauran todas las funciones, ya sea de los tejidos, como las funciones neurales y las funciones cognitivas, donde se hace un restablecimiento de la memoria y un reordenamiento y una limpieza cerebral. Si el sueño no es un sueño conveniente en tiempo y en calidad, estas funciones no se cumplen y entonces el estado general, ya sea físico como mental, se va a ir deteriorando. Los problemas cardiovasculares, la enfermedad cardiovascular, coronaria o miocárdica, este, son entre las primeras que se afectan por la apnea del sueño porque está prácticamente toda la noche sobreexigida. Las arritmias cardíacas también están muy asociadas a la apnea del sueño. Y obviamente lo que dijimos, inclusive las dificultades para concentrarse, la atención, hay problemas sexuales también, disfunción sexual, y los accidentes de tránsito y en los niños, como dijimos, lo mismo, trastorno. Bueno, volvemos a ver cuáles son las causas. Las causas pueden ser obstrucciones de la nariz, que no se respire bien y se produce más respiración por la boca. Ahí vamos a tener varias causas en la respiración de la nariz. Que los maxilares, que los huesos, tanto el maxilar superior como el maxilar inferior, se hayan desarrollado poco, que sean pequeños, y entonces toda la estructura de la cara, el tercio inferior de la cara sea más pequeño, entonces el espacio aéreo es menor. Que las partes blandas, el paladar y las amígdalas o la lengua estén muy grandes, ¿sí? Están las amígdalas muy grandes, en los niños también están las adenoides, son las cosas más frecuentes. Hay otras amígdalas que son las amígdalas linguales. Todas estas estructuras que estén agrandadas excesivamente producen obstrucción de la vía aérea. Y una obstrucción muy común es la obesidad, porque aumenta la cantidad de tejido de las paredes, haciendo que se obstruya y el espacio aéreo sea mucho menor. También hay otras causas que generan facilidad para ronquido, que todos conocerán, el consumo de alcohol. Cuando se consume alcohol se produce una relajación muscular, ¿sí? Y la relajación muscular hace que esos tonos musculares de los músculos del cuello tengan menor tensión y mayor flacidez, entonces en el colapso. Como dijimos, los problemas nasales, cuando uno está resfriado, congestionado o tiene alteraciones estructurales, como desviación del tabique nasal, pólipos. La privación de sueño genera más ronquido porque uno está más cansado y la relajación muscular que se produce al estar más cansado es mayor. También la posición al dormir, en general dormir boca arriba facilita el ronquido, porque facilita también que se abra la boca y que se produzca una obstrucción y una caída de la vía aérea superior, la garganta, por la posición de la lengua.
Como dijimos, las estructuras del cuello son muy importantes. Los pacientes con mentones pequeños, como en este caso, con maxilares pequeños, estos pacientes que tienen un paladar en cúpula con dentaduras muy apretadas, estos pacientes que tienen este maxilar inferior muy atrás, que son en general los que tienen caras alargadas, tienen mucha más facilidad para roncar. Fíjense en este paciente, con esta estructura de los huesos de la cara, tiene todo lo que es la lengua muy hacia atrás y el espacio aéreo. En las tomografías, en las radiografías vemos que el aire se ve negro y acá el aire está totalmente obstruido. Esto es muy fácil de poder autoevaluarse con la mano. Si lo ponemos en la parte inferior, bien puestito, veremos que si tenemos una mandíbula más o menos bien desarrollada, los dedos, los 4 dedos nos van a entrar fácilmente debajo del mentón hasta el cuello. Si nos sobran muchos dedos, ¿sí? En el caso anterior, acá no creo que pueda entrarle muchos dedos de la mano a este paciente, lo cual es significativo que ahí hay un problema de desarrollo maxilar. Como dijimos, todos los problemas nasales, desde la rinitis, los pólipos, desviaciones septales, problemas de las válvulas nasales, que a veces suceden por accidentes o por cirugías previas, pueden generar este tipo de problemas. Luego vamos a ver la estructura de la garganta, como vimos, los tamaños de la amígdala, el tamaño de la úvula, que sean más ancha o menos ancha la garganta, nos van a permitir o van a facilitar que el ronquido sea más fácil de producirse. La posición de la lengua, el tamaño de las amígdalas linguales, que las tenemos acá, pueden también facilitar la obstrucción de la vía aérea y facilitar la producción del ronquido. La obesidad, como dijimos, es uno de los factores asociados más importantes y una forma también de ver quiénes son aquellos pacientes que posiblemente tengan un problema de apnea, son aquellos que tienen una circunferencia del cuello mayor a 42 en las mujeres y 43 en los hombres, ¿sí? El tema de la obesidad es algo que hay que tener muy en cuenta porque como tenemos una sociedad que está generalmente en su gran mayoría en sobrepeso, uno pierde la perspectiva de cuál es el peso ideal. Entonces, vemos una persona que en peso normal, en este esquema, podríamos hasta considerarlo muy flaco o extremadamente flaco, ¿sí? Y una persona en sobrepeso parecería casi una persona flaca también. Entonces, hay índices de masa corporal, ¿sí? Que nos van a permitir poder evaluar correctamente cuál es nuestro peso ideal. Una forma fácil de ver esto es que nuestra altura, ¿sí? Debería ser una referencia, ya que lo que nos sobra del metro, ¿sí? Debería ser nuestro peso ideal, o dentro de eso. O sea, si yo mido 1,70 debería pesar 70 kilos, si mido 1,80, 80 kilos. Obviamente que hay cuestiones personales o características personales que hay que tomar en consideración, pero en principio eso es una referencia para tener en cuenta. En Argentina, 6 de cada 10 adultos presenta exceso de peso. Eso es lo que hace que, como les dije, tengamos una referencia bastante parcializada de cuál es el peso ideal o cómo nosotros nos vemos con respecto a los demás. En los niños esto tampoco está muy alejado, ¿sí? Ya que de las personas en edad escolar, el 30% está en sobrepeso y el 6% está en obesidad. Y esto es un estudio de Argentina. Hay países como México o Estados Unidos de que esto es mucho mayor. Volvemos a la valoración de las características personales de cada paciente. Acá hay dos características muy diferentes que uno tiene que tener en cuenta a la hora de valorar pacientes que tengan ronquido o apnea del sueño. Hay factores que son predisponentes a roncar. Por ejemplo, ser hombre, tomar alcohol regularmente, tener sobrepeso, como dijimos, tener la vía aérea
estrecha, esto de tener poco desarrollado los maxilares, o inclusive ser una persona alta, una persona longilínea. ¿Por qué? Porque, bueno, la garganta va a ser más larga y al ser más larga hay más posibilidades de colapso. Tener problemas nasales o tener eventualmente algún antecedente familiar de ronquido donde puede hablar que haya alguna predisposición a cuestión de laxitud de tejidos. ¿Qué debemos hacer? Bueno, cuando nosotros sospechamos de esto, tenemos que hacer una consulta con un médico, ¿sí? Para poder realizar un examen de sueño, que veamos si tenemos un sueño que esté dentro de la normalidad, que sea, o que tenga algún otro tipo de patología. Y hoy se puede hacer este estudio en la comodidad de una casa, se lleva un aparato, se prueba, se le indica cómo colocárselo, tiene unas cintas torácicas que se ponen acá en el pecho, tiene un dedal que mide el oxímetro, tiene una canulita que se pone, una bigoterita que se pone para medir el flujo de aire y eso es todo. Y con eso podemos ver si su sueño es medianamente de buena calidad o no. Y una vez realizado este estudio y quizás algún otro estudio como una tomografía y un examen físico, podemos sugerirle algún tipo de tratamiento o indicaciones generales para mejorar su cuadro. En el examen físico posiblemente se le haga una endoscopía, que la podemos hacer sentado como solemos hacer, pero en los casos del ronquido lo hacemos en general acostado para poder evaluarlo mucho mejor. También podemos hacer una endoscopía bajo sueño inducido, ¿sí? Donde lo que vamos a hacer, a ver aquí, perdón, pensé que tenía un video. Es una endoscopía donde le hacemos una sedación y entonces simulamos un sueño en las personas y en ese estado, que es muy parecido al sueño natural, podemos evaluar a ver cuál es la zona que se obstruye o que vibra, como para poder tener una opción terapéutica mucho más personalizada. Entonces, en estos casos vamos a ver si es el paladar, en qué forma se obstruye, si es la parte de la base de la lengua, si es la parte del epiglotis, como en estos casos, y en esos casos hacemos un tratamiento bien personalizado. Dentro de los tratamientos que nosotros podemos llegar a hacer, básicamente, perdón, me parece que se fue esto. Bueno, acá estamos. Hay como tratamiento, bueno, hay básicamente algunas cosas que tienen que ver con estilo de vida, cambios de estilo de vida, higienes generales de sueño. Y esto tiene que ver con tener horarios regulares para ir a dormir, no comer en exceso antes de dormir, empezar a generar un clima como para ir a dormir en cuanto a estímulos visuales, estímulos auditivos, empezar a bajar las luces, a dejar los celulares, las televisiones, los ruidos fuertes y quizás generar una rutina para irse a dormir, ¿sí? Pegarse un baño, tener un libro, tomarse un té, algo, y un horario regular para irse a dormir. Tratar de no hacer siestas prolongadas. Obviamente todos aquellos que tengan exceso de peso tienen que tratar de llegar o hacer la dieta y los ejercicios adecuados como para poder lograr su peso adecuado. El cigarrillo, el alcohol, los sedantes, hay mucha gente que toma medicación para dormir, como son ansiolíticos. Eso es contraproducente porque producen mayor relajación muscular y mayor predisposición a la obstrucción durante el sueño. Obviamente tratar los problemas nasales y una de las sugerencias comunes es siempre dormir de costado, que generan menor predisposición al ronquido. Acá un poquito del esquema de las terapéuticas que podemos hacer. Arriba están todas las medidas higiénicas, que es bajar de peso, elegir una alimentación saludable, evitar el alcohol y mantener horarios
adecuados a nuestro biorritmo, que sería el ritmo de la naturaleza, acostarse cuando baja el sol y levantarse cuando amanece. La vida moderna nos ha alterado un poco, pero podemos por lo menos tener horarios regulares. Y luego, dentro de las opciones de tratamiento, ya sea para el ronquido o la apnea, tenemos una gama bastante amplia de tratamientos, como vemos acá, un tratamiento posicional, tratamientos de ejercicios de la musculatura de la lengua y del paladar, un tratamiento que se llama CPAP, que es el uso de una mascarita conectada a un pequeño compresor que va a enviar aire a presión continua, positiva, para mantener abierta la vía aérea, unos dispositivos de avance mandibular para traccionar la mandíbula hacia adelante, y luego ciertos tipos de cirugías, ya sea del paladar, de la lengua, de las amígdalas o del esqueleto, y hay no en el exterior, hace unos 10 años o un poco menos, que se está colocando, pero hace 5 años en forma bastante ya difundida, un implante de estimulación del nervio hipogloso, que es el que le da movilidad a la lengua para aumentar la tensión de la lengua. Este es el CPAP, que se recomiendan sobre todo para pacientes con apneas severas y pacientes obesos que hasta que bajen de peso, ¿sí? Esto lo tienen que usar todas las noches. Hay diferentes máscaras, esta es una máscara nasal, hay otras máscaras que son que toman la boca o toman toda la cara, pero no es un tratamiento específicamente para el ronquido. Bueno, veo que está el doctor Abdulatif en pantalla. No sé si querés aportar algo más, José, o querés seguir con esta partecita de la clase. Dale, si querés sigo. Dale. Bueno, es lo que sí van a tener que ir pasando ustedes, Diego. Sí, yo la paso. Bueno, buenas tardes a todos. Gracias por estar aquí con nosotros. Bueno, como ya dijo el doctor Rabino, los tratamientos son diversos y aquí vamos a resumir algunos de los más usados. El CPAP, que ya él comentó muy bien, y otro de los tratamientos bastante utilizados son los dispositivos orales. Este es un paciente nuestro que está acá mostrando lo que es un dispositivo oral. Es un aparato que se utiliza durante la noche, que posiciona la mandíbula en un lugar específico que destraba o desbloquea la vía aérea. En sí es un aparato que para las personas que están acostumbradas a usar placas de bruxismo o similares lo toleran muy bien. Y en general se ha visto con un montón de estudios que puede llegar a tener un poco de mejor adaptación que el CPAP. Idealmente es un aparato que no se puede indicar a todos los pacientes. No sé, los tratamientos siempre tienen que ser personalizados, pero así es como se ve en esa imagen el dispositivo. Bien, la siguiente. Sí. También hay una cosa en la que estamos haciendo mucho hincapié hoy en día en el hospital y en nuestra práctica en general, es en el tratamiento temprano de todos los trastornos o disfunciones de la mandíbula y de los maxilares, es decir, de la boca en general. Es muy común encontrar chicos que pueden llegar a tener problemas de paladar, problemas de mandíbula, y el tratamiento temprano nos favorece el crecimiento y el desarrollo de la cara y de la boca de ese chico e indirectamente de la vía aérea. Y a futuro tenemos una menor predisposición a tener trastornos de sueño. Por eso hoy en día estamos haciendo mucho hincapié en esto, que va de mano de la prevención, es decir, tratar a los chicos para evitarnos que tengan que dormir, por ejemplo, toda su vida con una máscara. Esto se hace ya sea con algunos dispositivos removibles, en algunos casos, y en otros casos usan dispositivos fijos. Generalmente en los chicos no necesitamos llegar a tomar una conducta quirúrgica a este nivel. A veces sí hay que complementarlo con alguna cirugía, como las cirugías de amígdalas o de adenoides, que son para desbloquear su vía aérea.
pero esto es lo que se está haciendo ahora y estamos poniéndole mucho hincapié en el hospital. Y luego tenemos todas las cirugías que ya son más específicas de la vía aérea. Esto va para todas las edades, pero en general están más enfocadas en adultos. Y tratamos los 3 niveles, que son el nivel nasal, el nivel de faringe o garganta en sí, y el nivel que está por debajo de la garganta, que nosotros le llamamos hipofaringe o laringofaringe. Cada uno de estos tratamientos lo definimos previamente en base al estudio que mostró previamente el doctor Rabino, que es la endoscopia. Bueno, parece que tenemos problemas técnicos. Bueno, para decidir las cirugías, como decía el doctor Abdulatif, lo que vamos a hacer es la endoscopía que les mostré y ahí decidimos cuál es la cirugía más pertinente para cada caso. Como dije, también existe una terapia miofuncional, son ejercicios que hoy por hoy se pueden hacer inclusive con aplicaciones en el celular, donde uno tiene que hacer ejercicios diariamente para darle mayor tonicidad a la musculatura de la lengua, y cuando uno hace ejercicios con la lengua, lo que va a hacer es tonificar toda la musculatura del paladar y le da fortaleza a toda la vía aérea superior para que esos músculos tengan mayor fuerza y durante el sueño puedan tener una tonicidad y no se colapsen. Estos tratamientos obviamente también son para personas seleccionadas, que nosotros les hacemos una valoración de la fuerza muscular. Aquellos que tienen fuerza muscular normal de la lengua no van a ser candidatos para este tipo de tratamiento. Aquellos que tengan una hipotonía o disminución de la fuerza van a ser los candidatos ideales, y esos tratamientos se hacen por 3 meses y se evalúan los resultados. Si son convenientes, se siguen haciendo. Bueno, esto básicamente un poco de la presión positiva de cómo vamos a hablar, lo mismo que habíamos hablado acá, a ver qué más tenemos, los artefactos bucales y básicamente un poquito de que los tratamientos para este tipo de pacientes son personalizados, no hay 2 pacientes iguales, en cada uno tenemos una conformación anatómica totalmente diferente, una tonicidad muscular totalmente diferente y sobre todo una disposición a los diferentes tipos de tratamientos diferentes. Acá lo que usamos ahora es lo que es la medicina 4P, en lo que es preventiva, predictiva, personalizada para cada uno y participativa, donde el paciente va a participar en la elección de los tratamientos y muchos de estos tratamientos van a tener su involucramiento, ¿sí?, en el trabajo que tiene que hacer, ya sea de bajar de peso, ya sea de hacer ejercicio, ya sea el uso del CPAP, ya sea el uso del DAM o en la toma de decisiones de querer hacer una cirugía o no. Así que un poco esto es un pantallazo general para que puedan tener una idea de lo que nos puede pasar con el ronquido, para poder estar atento a diagnosticarlo, poder tener una idea de cuándo puede ser algo que merezca una atención y cuáles son las opciones de tratamiento y poder consultarlo a tiempo. Así que ahora quedamos en la espera a ver si alguno de los participantes que nos ha acompañado durante toda esta charla le quedó algún tipo de duda. Flor, si estás ahí, veo que no hay ninguna pregunta en el chat. No sé si alguno de los participantes nos quiere comentar algo o tiene alguna duda. Será un Doc, placer. ahí hay una pregunta. Preguntan si tener el paladar profundo favorece el ronquido. Sí, básicamente es como lo dijimos, porque el paladar profundo lo que hace, el paladar alto, ¿sí?, en cúpula, lo que hace es que desarrolla poco el ancho del maxilar. Entonces, al tener el paladar pequeño, estrecho, también la vía aérea superior o la garganta que está atrás también se desarrolló poco. Entonces, es poco ancha. Entonces, sí tiene una predisposición. Por eso el tratamiento de los niños en expandir para que no sean en adultos
tengan menos posibilidades de tener ronquido. Toda aquella persona que tenga la cara finita, ¿sí? Va a ser mucho más factible de que duerma no solamente con la boca abierta, sino que ronque. Y para eso hay tratamientos que en general son un tratamiento de las estructuras óseas. A ver si podemos ver a los demás. Bueno, hay una Susana que hizo una pregunta sobre la cirugía del paladar, si tiene éxito, qué posibilidades tiene de éxito. Bueno, a ver, las posibilidades de éxito de la cirugía del paladar va a ser dependiente del candidato que tengamos. Nosotros somos muy cuidadosos en la selección de los pacientes que vamos a llevar a cirugía porque justamente queremos tener éxito. Entonces, no vamos a llevar a un paciente que sepamos que no vamos a tener éxito. Y para eso es la selección de pacientes. Se hace con primero el estudio para ver qué grado de afección tiene, o sea, si es una apnea leve, moderada, severa, si es obeso o no es obeso. Las personas obesas son muy malos candidatos a la cirugía. Por eso, en general, se usa CPAP con ello, a menos que hayamos hallado algo muy específico, que tenga unas amígdalas muy grandes, que tenga una desviación del tabique muy grande. Y hay cirugías que se realizan justamente para facilitar el uso del CPAP, porque hay pacientes que inclusive no toleran el CPAP por las afecciones anatómicas que tiene. Entonces se soluciona eso para que pueda usar el CPAP. Ahora, cuando nosotros tenemos una persona que sí creemos que va a ser un candidato para una cirugía de paladar, le hicimos la endoscopía bajo sedación y era del paladar, bueno, ahí hemos publicado un artículo con un 70% de éxito en estos tipos de casos de pacientes. Entonces, no estamos teniendo el 100% de éxito porque esto no es directo, pero a tener un ronquido, a tener apneas, y de 10 pacientes que 7 tengan una mejoría considerable y que ya no tengan que usar otro, para nosotros nos da una alegría muy grande. Creo que podemos mejorarlo todavía eso. Hace unos 7 años que estamos dedicados a este tipo de cirugía prácticamente en forma exclusiva y cada vez estamos con mejores resultados porque estamos seleccionando cada vez mejores los pacientes y hemos mejorado algunas técnicas que se están mejorando permanentemente. A ver acá, bueno, gracias Paula por estar aquí. Y que tiene relación a la respiración bucal, la mala oxigenación y la epilepsia. Bueno, a ver, la respiración tiene que ser nasal, tanto en la inspiración como en la expiración. Eso es lo que nos permite tener el mejor biorritmo, ¿sí? Recuerden que la respiración, cuando pasa por la nariz, estimula unos receptores químicos físicos que van a comunicarse, ¿sí?, con el funcionamiento del cerebro, con el funcionamiento del ritmo cardíaco y el ritmo respiratorio. Entonces, más allá de las funciones que cumple la nariz de acondicionar el aire que entra hacia los pulmones, en cuanto a calor, humedad, inclusive a limpieza. Cuando sale el aire, mejora también la respiración a través de la nariz porque recupera parte de ese calor y de esa humedad. También estimulando estos receptores físicos y químicos para la función regulatoria. Pero más allá de eso, el hecho de respirar por la boca hace en los niños que se desarrolle mal el paladar y después termine como en paladar ojival o en cúpula y maxilar pequeño. Pero aparte hace que la lengua se posicione más atrás y tenga tendencia al colapso. Y aparte hace que los músculos estén más relajados y tengan menos tonicidad. Así que por todos lados es un factor
predisponente al ronquido el respirar por la boca. Y si la cirugía es muy dolorosa, la cirugía sí, a ver, la cirugía se hace con anestesia general, así que cuando se hace la cirugía no duele. El postoperatorio sí es doloroso, es molesto, pero por suerte tenemos analgésicos muy buenos y se hace llevadera. Los pacientes quedan internados para una analgesia endovenosa por 2 noches, y cuando estén ya con muy buena tolerancia para poder tragar y una escala de dolor que sea menor a 6, de 0 a 10, una escala visual que para el paciente refiere que de 0 a 10 le duele 6 o menos de 6, entonces lo mandamos a casa ya con analgésicos, con 3 o 4 analgésicos por vía oral, y en general los pacientes, si bien entienden que es una molestia, en general luego de la recuperación y de los resultados refieren que tienen que se la volverían a hacer, o sea que puede ser llevadera aparte, más allá de las molestias, porque el beneficio, la verdad, le resuelve algo. Bueno, tengo que hacer varios estudios, polisomografía, radiotomografía, resultados que tengo en apneas, me despierto ahogada, ronco horrible, bueno, nada, gracias. Gracias a vos, Cristina. Y se puede relacionar con la epilepsia. Bueno, hay algunos estudios que han trabajado y los problemas de sueño en general están relacionados un poco con la epilepsia, pero obviamente desarrollados a largo tiempo, ¿no? O sea, los problemas de sueño no tratados, inclusive el insomnio está relacionado con la epilepsia, no solamente la apnea obstructiva del sueño o el ronquido. Pero la asociación directa no se vinculó, pero sí hay una concomitancia de patología que es bastante frecuente. Y creo que ahí tenemos todas las respuestas, más o menos, de las preguntas que se hicieron. No sé si hay alguien más. Yo soy el más agradecido por esta participación. Y por supuesto tenemos el consultorio tanto en Microcentro, el doctor Abdulatif, como yo en el Hospital Central, como para cualquier duda que les surja, estamos a su disposición. Bien. ¿Flor? ¿Ya terminó? ¿O falta? Bueno, creo que si no hay Hola. más preguntas. Hola, José, ¿te fuiste? Perdón, quería disculparme, se me murió el teléfono. Ah, bueno, estabas con el teléfono. Bueno, son cosas que pasan en la tecnología porque estás trabajando hasta tarde, por eso. Trabajando en el hospital, atendiendo. Está bien. Así que, bueno, haciendo lo que nos gusta y disfrutando. Así que, bueno. Bueno, muy bien. Ha sido un placer para todos. Muchísimas gracias para todos. ¿Sí? muchas gracias.